Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang dala. Sa bawat may bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo, balita't serbisyo
presyo'y laging totoo. Basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans, but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, Name. we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, mahon sa Kabikulan.
Manny Moxey sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxey, Mr. Gulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Ripa. Serbisyo Asin Ripa. Hello! Hi! Spin me ang hayahay Kung sisay-say Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Kay Mori Kulipat, kay Mer Casia, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Malayos hanggang buenos dias amigos y amigas. Good morning, Ma'am Elena Valenzuela. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang po ngaldaw kita nin Biyernes, Fly Day. Uy, first Friday po ngunyan kang bulan na Mayo. Kunyang pigapod na first Friday ng God. Ang ngunyan pizza uno po kang bulan na Mayo. Yo! Sabayan po nila sa Domingo kita 7 to 8. Mag-order-storya mga pangyayari. Mga pangyayari pa sa nasusuya pong palibot. Siyempre, sa mga nagkakala po yan kan sa lingkod. Apoy rayan kan sa mga pipabot man po ninuligdig mga riparo. Tuya po itawan ng serbisyo sa laog kaning programa. Doon po sa may mga kumpleanyo ko niyan. May 1. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Birthday mo ngunyan tabi, Choters. Choters! Gare birthday ngunyan, Choters Sulyander. Hoy, duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Piyesta ngunyan dyan sa Barangay Kubo, kang Tabaco City. Unipan sa Kuyang Tugon. Day po kamo imbitado. Day nanggad kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tas sigurado pasma nga ni. Apoy na kang pasma, makibakon man sa kamo. Ang sadili sa buong mundo na ang pumpakik ay sa mga
kasakitan pahatabi ka. Magsarig lang po ta sa kagwag nata siya masanpuan rang. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldag sa lambang sa samuya ko niya. Pakigay mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangan pong di kami magkasala sa samuyang kapwa. Maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang sa mong mga nagkagdari mong kasalan. Tao lang kami, Lord, mapok nagkakasa. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Tarabay po kita. Amen! Serbisyo asin riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live! Ganyan na first Friday, Mayo 1, Labor Day. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager, Maestro Nila Tuon, SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong mga tugang, mga kabayan, ang gusto permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and sa mga tugang, bawal po ang kilit and bump stress. Sa mga panahon po tabing araw, kainin. Pasalamatan tana mo na ang bulan kang Abril. Goodbye na Abril, and welcome na po sa bulan kang Mayo. Ang bulan kang Mayo, puro sinipierestahan. Los oral daw may piyesta. Kaya maki-checkan sa indong mga blood pressure. Baka sa sobrang oral daw na sa nakamo nakikista. Baka pagkatapos kaning bulan kang Mayo, ospital ang abuton nindo. O bakong ospital, atake di korason. Sa bata may nito ng panahon. Tipisel. Luwas kayan tiwi kung tiwi. Malaka mo. Ako ngunyan pag medyo naimbitaran sa mga arugan, dahil man ako nagkakaon king sa mga karni. Sa mga native sana, ibos latik o kinakansa ko. Tapos o yung bagan mga awot-awot. Yun, nanti kakaon ko ngunyan merkasiya. Mga nasarok ngayon kan ang pagtara mo ngayon mga awot-awot na sa nandikakaon ko niya. Pagkakaitabi ko so ang pagkakarauntan ko niya yun ay mga awot-awot na sana. Ilinganin do yan mga karabaw, kanding, baka. Ilinganin do minaabot pirang taon ang buhay. Ang pigakaon sa nakanawot, daing iba. Bakong halawigo ng buhay. Kaya nakitang mga tao arugon taman. Parehas man sa nabaga. Ang bulong nga ni bago pipainom sa tuya, ibalo mo nan sa hayop. Ang mga bulong baga pag pigiimbinto, pigigibo ang bulong, pigiimbinto, babalon mo nan sa hayop.
Dyan mo na sa hayop pabaloon. So, epektibo baga. Epektibo baga yan na yugo-yugo mo para awotan tiga kakangkan mga arog kayan. Dahil man naghihiri lang. Kita, ano na sa nampig kakaunta kaya sige kitang hiri lang. Yo, mga awot-awot sa natabi. Pista taga Barangay Kubo, Kantabako. Labor Day tabi kita ngonyan. Ano lamang kumusta sa mga manggagawa ta? Manggagawa. Kumusta sa nga labor? Kumusta ang 155? Tama. 455 naman so wage. Hindi sa Bicol. Kumusta tabi? Ano lamang maimbitar lamang kita dyan. Isay daw sa kuyan, maimbitar lamang. Maski ba kung piyesta, basta ang gusto ko sa mga awot-awot sana. Maski ba kung piyesta, pwede din daw ko imbitaran. Nabukukan mga kurukarning yan. Basta ngaya igwa dyan ki may makuti-kuti, ayos na yan. Labor Day tabi kita kunyan. Kaliwat kanan may mga programa ba? Kumusta sa satuyang mga trabador? Kaya pa? Kaipuan ngayang kaya nun, tapa nun tayo ni arog nga kan ang nabubuhay sa ibabaw kang mundo. Laban lang! Laban sana kita. Habang buhay, pag nagpahingalo na kita, sabihan ka dyan kang padi na tawan takaki, buhay, nadaing kasagkuran, kapahingaluan, nadaing kasagkuran. Anong gusto mo? No. Magsakripisyo ka o tawang kakipahingaluan habang buhay? Kapahingaluan, nadaing kasagkuran, itaw mo sa iya. Ano yan ang gusto din daw? Mapapasa na all kita ta sa mga iba quiz dyan sa Malilipot and Tabaco. Nakareceive po ni 10,230 pesos na ayuda. Ali po yan sa DSWD Cash Assistance. Mapapasa na all ka na sanaan mo. Sana purpis ka, sana ibakis ka. Nagbabaha ang ayuda ng gobyerno. Kita natanggap na nindo sa mga bill nindo sa kuryente. Sus Maria Joseph, biglang lubos bayadan tago niya na Abril. Nakulon duman sa mga buwis. Buwis nina niya. Ipinaratong sa buwis mo. Linganan nindo sa bilta sa aliko kunyan. Ay, man kita kibang maginibo daw, magpararebo kita dyan. Mabayad kita, mabayad. Gusto nindong putulan. Gusto nindong dahil ka mo kiparos na mainiton ngunyan. Tapos madiklom ka mo. Ay, na magparareklamo, bayad na. Dating journalist si Jason sa mga tugang inaresto kang NBI sa kasong cyber libel. Maski ka mo pwedeng makasuhan kang cyber libel. Kaya iringat-ingat kita. Oy, ang PhilHealth maternity coverage mga tugang linangkawan pa. Tabi Ma'am Lynn Brosola Bueno.
pwede na sigurong magpabados. Pwede na magagaw. Ano, pwede na mag-arago mo. Alangkaw na sa PhilHealth maternity coverage. Oh, ano pa? Aragom na ka mo. Nganing mabalo tayo ni kung tunay ini, kung totoo yung ano. Kadakla na mga programa kan sa tung gobyerno, mga magayunon pagdangugon. Pero pag abot sa actual, ay nako, mabubuisit ka lamang. Aron kaning programa so yakap. Yakap pili nga na nindo. Sige, ngurub-ngurub naman kan mga pasyente ta. Ang yakap pa rin, cover mo. Lalo na pag nagpa-laboratory ka, may pili masan pala na exempted ka naman, pero sa iba, babayadan mo. Sabi nga, libre. Tapos si may bayadan. Ay, nabuhay tayo niya di. Sige, tabi na sa tuyan mga re-reparoon nyo niya na first Friday kang bulan na Mayo, Labor Day. Alas 7:23 na sa tuyang Philippine Standard Time. Karamon daw tabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ano? Tapi galat ko so mag-urang. Agwa di Mayo baga. Ang sabi baga pag laog ang bulan na Mayo, pag nag-uran, magkarigos ka. Taswerte dayan. Karamon daw sa pag-asa kung may uran. Nasa linya ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Maligayang araw ng gagawa. Ito po ang ating latest weather update ngayong Friday, May 1, 2026. Alamin po muna natin ilan bang bagyo ang inaasahan natin ngayong buwan. Base po sa ating mga forecast, possible isa o dalawang bagyo ang pumasok sa ating PAR ngayong buwan ng Mayo. At ang susunod naman ng mga pangalan ng bagyo ay Kaloy at Domeng. Base naman sa ating climatological tropical cyclone tracks, yung mga bagyo sa Mayo ay usually nagre-recurve o hindi tumatama sa ating kapuluan at nagre-recurve na lamang. Meron din namang mga bagyo dumadaan dito sa may Central Philippines at nagre-recurve at e-exit ng ating PAR. Ngunit ito po'y climatological TC tracks lamang. Pumunta na po tayo sa magiging taya ng panahon ngayong araw. Patuloy pong umiiral itong easterlies o yung hangin galing sa karagatang Pasipiko na magdadala ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Visayas and Mindanao area. But other parts of the country naman, inaasahan natin yung mainit at maalinsangang panahon buong maghapon. Although possible pa rin naman yung mga tsansa ng mga thunderstorms sapit ng hapon at gabi. Sa ngayon, wala naman po tayong nakikita na bagong sama ng panahon sa loob at labas ng ating PAR. Ito po yung ating inaasahan na panahon dito po sa may Luzon area. Buong Luzon po, inaasahan natin yung mainit at maalinsangang panahon. Although, possible yung afternoon rain showers and thunderstorms. Pero yung mga pag-ulan na ito ay mga panandalian lamang. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas pa rin po sa may Tuguegarao, 36 to 37 degrees Celsius. Sumunod sa may Metro Manila, 22 to 35. Hanggang 33 naman dito sa may Tagaytay at Salawag. Hanggang 32 sa may Legazpi. Habang dito naman po sa may Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Dumako po muna tayo dito sa may Palawan, Visayas at sa may Mindanao. Dulot nga po ng easterlies, ngayong araw magiging maulap dito po sa areas ng Zamboanga Peninsula, Basilan, sa may Northern Mindanao, Caraga, maging sa may Davao Oriental. So magdala po tayo ng mga payong dahil yung mga pag-ulan po na ito ay possible po light to moderate lamang at panandalian. Although yun nga po, in between dun sa mga pag-ulan na yun ay maaari po tayo ng init na panahon. Other parts po ng Visayas and Mindanao magiging maalinsangan at maaraw naman po.
generally fair weather condition tayo. Ngunit yun nga po magiging mainit, so magdala po tayo ng tubig at mga payong panangga po sa init ng araw, maging tubig po para po iwas sa dehydration. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas po sa may Davao, 26 to 35 degrees Celsius. Sumunod po sa may Zamboanga, 25 to 34, hanggang 33 naman sa may Kalayaan Islands, Iloilo, at hanggang 32 naman po dito sa may Puerto Princesa, Cagayan de Oro, hanggang 31 degrees Celsius sa may Cebu at sa may Tacloban. Ito po yung mga air temperature pa lamang o yung temperatura ng hangin, iba pa po yung heat index na may factor po yan ng halumigmig o yung moisture sa hangin. So kahapon po, April 30, nakapala po tayo ng 40 to 41 degrees na heat index sa Metro Manila. Habang yung pinakamataas natin po sa danger level 44 degrees sa Iloilo City, maging sa mga Iloilo. Po ang ating forecast, may 11 mga lugar po sa ating bansa ang makakaranas din ng danger level na heat index. Pinakamataas naman po sa may Dagupan City, Pangasinan 43 degrees Celsius, habang dito sa Metro Manila naman 40 degrees Celsius. So nasa extreme caution level pa rin po tayo dito sa Metro Manila. Kaya inaabisuhan nga po natin yung ating mga kababayan, magsuot po tayo ng light colored na mga damit, at kung pwede po ay iwasan po natin magbabad sa init ng araw, lalong-lalo na in between 10 a.m. to 4 p.m. dahil yun po yung oras na napakainit po sa labas. At kung maaari din po ay yung mga extreme caution level na category po kasi maaari po itong bulot ng mga heat exhaustion at heat cramps, and also possible din po yung heat stroke kung magbabad pa tayo sa init ng araw. So hanggang maaari nga po, especially sa ating mga senior citizens at dun sa mga merong mga comorbidities, ay iwas-iwas na lamang po tayo na lumabas-lubas ngayong araw. Para naman po sa ating katawan, tayong gale warning sa ngayon, kaya malayo naman po makakapagdayag yung ating mga kababayan. Dito sa Metro Manila, ang araw po ay sisikat mamayang 5:34 a.m. at lulubog naman mamayang 6:13 p.m. Dagang impormasyon, bisitahin po media accounts sa YouTube PH at panahon.gov.ph. Muli ito po si Lian Loto. Mabuhay po ang Pilipinong manggagawa. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net. Sa pagkaturo ko, asin sa pagmahal. Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Mainit pa man giraray. Sana ngayon may mga paguran-oran man laman. Yo. So posible da saro hanggang duwang bagyo ang maglaog ngunyan sa par, ngunyan na bulan na Mayo. Pangaran kang bagyo Kaloy tapos si Duming. Yo. Pero pagkaro kay ni bagang mga bulan dahil man nagtatama sa tuya mga bagyo. Yo. So mainit pa man po giraray, kaya sa tuya mga kababayan, lalo na so igwa ki aralangkaw ang high blood, alangkaw na ngay ang high blood. Yo, alangkaw na high blood pa. Iringat-ingat po permisa na databi mag-inom kidakul na tubig. Sabayan man ki alak. Sabayan man. Oy, Daddy Joe. Bago yung tabi, Daddy Joe. Alangan man niya tubig na sa nang pagpareno munta. Sabayan mo man ki gin tanlad. Gin tanlad. Kaya, tadakulan may mga pistahan ko niyan. Sige po mga tugang, alas 7:31 naan sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa.
Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin na Ohayo gozaimasu, ingat po permi. Siringman mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang bagong Malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Avila, Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia Malinaw, Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Siyempre ang programang inidara po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan tabi ang kapartner ta pagkaga. May gusto ka sa Yan po mga tugang, mga kabayan, at mga katuwang taligi sa programa. Maraming thank you po. tanganing maaraman ko. Serbisyo Asin Reparo. Di ka na magduwa-duwa. Alas 7:33 na mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Gusto ka sa kuya. Siyempre, nagdima po yan sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ng Biyernes, First Friday. Papa, ano man itong Papa? Talagang matapat. Oy, First Friday po kita ngunyan kang bulan na Mayo. Primerong aldaw. Pagka mo Friday! sa kupig hahala. Warang mga laog special, regular holiday. Araw ng mga manggagawa. May Yo. gusto ka sa kuya. Ako mapogerarian sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Ibaad na magustuhan. Sundo po kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya no papigalata. Daro diretso na po kita. Matapat ka. Serbisyo Asin Reparo. Labor Day po. Ano na lamang, dati-dati pag arog kening May 1, may mga ganap-ganap man may mga puro parada man sa mga laborer ta. Ano lamang daw ang maray na bareta sa satuyan mga trabador, mga manggagawa. May ayuda lamang. May ayuda lamang ngayon sa mga manggagawa ang sa tong gobyerno. O yan ngaya, tanggapon mo ang ayuda, bayadan sa kuryente. Sige. So, mabuhay tabi ang mga manggagawang Pilipino. Mga trahabante. Mabuhay po kamo. Fight sana. Tudkeni. Laban lang. Arog talaga kaya ng buhay sa ibabaw kang mundo. Kay puwat ang lumaban. Tapag day kita luminaban, hara na. Ano pa man. Yo. Sige. Alato na hat. May reply kita. Sige. Uy, kasud mga tugang, may magayon na bareta sa satuyang mga
Podkeni, mga evacuees. Pira ng bulan sa mga evacuees tapon pakan Disyembre na di. Pun pakan Disyembre. So mga evacuees tayaon dyan sa mga evacuation center. Digdi sa first district at may evacuees man sana ang malilipot in tabako. Bako. Malilipot in tabako. Kasud mapalanyaon si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Yaon si Secretary Rex Gatchalian mga tugang kang DSWD para tabi magdara kang cash assistance para sa satuyang mga evacuees. Kada pamilya igwanin 10,230 pesos na cash assistance. So hali po yan sa satuyang DSWD na pinanginutan mismo ni Secretary Rex Gatchalian mga tugang. Sa malilipot igwaki 395 na pamilya, hali po yan dyan sa Barangay Calbayog, San Roque, sa mga paibakwar bagay ni dahil sa padagos na pag-alburuto kang bulkan. Yaon dyan sa pigapod na Tent City. Nasa evacuation center, kaya lang yan bagang mainiton tabi. Yang mga tent na yan, mainiton man yan. Sakripisyo man sa mga podkeni, mga evacuees na mag-star dyan sa tent sitting yan. Kasi man yan gusto dyan na mag-star na mainito. Pag mauran iyuma, parehas lang. Kaya lang kay puwa na ma-relocate sinda, ma-relocate sinda ta. Delikado nga ni ang bulkan, baka nga pumusngak, delikado duman sinda. Pero may nagsasabi man na sinda na sa nangaya sa mga maswerte. Tapuon kang pinaibakwar sinda tabi mga tugang, igwa sinda ki ayuda permihali sa gobyerno. Apera kang sa national, igwa pa ki mga nagtatao sa lokal, tapos igwa pa ki mga organization, mga private organization na nagtatao dyan sa mga evacuista. Minsan ngaya mapapasabi ka na sana ngaya evacuees man ako igwasin na supply na pangkaon, pang urual daw, pang surosimana, pang bulan. So igwa na naman sinangunyan kikas assistance na 10,000 kada pamilya. So ang may pinakadakol palan iyo ang Tabaco City. Kung sa malilipot, igwaki 395 na pamilya, ang Tabaco, igwa din 488 na pamilya. May 488 na pamilya ang syudad din Tabaco. So, nakareceive sinda ki sobra 10,000. So mga evacuees, financial assistance o cash assistance nahali po sa DSWD. Kapira yan kan supig tataw bagang food pack sa inda, so relief. Tapos sa Tabaco gani gwa pakipigtaw man sa LGU na bulan-bulan man ito di. At mapapasana all ka na sana na sana ngaya evacuees man niya kami. Minsan alos so ako Bicol party list gani alos surosimana perminyaon dyan may nagtataw ki mga pagkaon, may palugaw, may pasupas, kung ano-ano pa. Apira yan kan sa mga private na nagdadyan mismo sa mga evacuation center, may mga pigtatauban. So piradang bulan oralawig na yaon sinda dyan nagtitinir para bentra sa mga evacuation center. Malilipot ang Tabaco naman sa nangigwani
Sa ibang munisipyo dahil naman, ang Legazpi, 0. Dahil naman nasa lawg kang 6 km permanent danger zone. So ini po mga tugang na mga pigpa-evacuar na ini. So yaon dyan sa lawg kang 6 km permanent danger zone dyan sa pamitsan kan Bulkang Mayon. So andakol na sa daan Tabaco and Malilipot. So ibang munisipyo gari wala naman. May itong munisipyo na may saro ngayang pamilyang nakalawg sa 6 km. Maray kayo ni Pestarodia sa hotel. Ito'y maurag. Saro sa ng pamilya. Di ba? So baka pag-abot ki mga panahon, ining mga naka-start dyan sa lawg kang 6 km permanent danger zone kang bulkan ta. Halos minsan bulan at taon-taon man nagbutotoga yan, o kaya pakalipis ki para taon naman matuga na naman. So baka pag-abot ki mga panahon, paharaliw dahil din mga naka-start dyan sa 6 km permanent danger zone. Pero sa iba nga ni, nagpapangarap na maray nga kayo ni mag-start dyan sa 6 km permanent danger zone. Tanganing, pag-arog kayo ng pinaibakwar, yaon sinda sa evacuation center, wala mga nga ki, ayuda. Maray nga kayo ni mag-start kayo lugo dyan. Tanganing pinababa nga niya kami, o di, kasabay naman niya ako sa listahan kan may ayuda. Ragman. So sa tuyang gobyerno, nagpaplano na dahil na kimay mag-start dyan sa lawg kang 6 km permanent danger zone. Pero sa iba gusto. Tanganing ngayang pag pinalikas kami, kasabay naman kami sa listahan, magkakaresibid nga kami kaayuda. Yogan mo yan. Ata dahil na nga ni PDP pa dyan, tayo, delikado. Halos baga ang bulkan nagtutuga, halos mga 2 taon, 3 taon. Bako yan na ngaya so, ngaya forever na matugan permi baga. Bako, o kaya, so sa tuyang gobyerno, ngaya maray ngaya kayo, dahil na ngaya pagpaistaran dyan, tanganin kung alimwa mag-alburuto man, anday kita magpapara problema na iibakwar sinda, na may madidiskwidong mga kababayan niya to. Pero sa iba gusto, maray ngaya ni maharong kita duman, kubo-kubo sana. Tangani ngayon pag pinairebakwar ngayon kita, di kasabay na kita. Igwa na kita kipangural daw na pansubong. Ano pa? So mga ayuda kang gobyerno, igwa na ngayon kita permi. Ay napahit ini. So yan, ang mga pika-iinggitan ngunyan kan sa tuyang mga kababayan, lalo na sa mga halos kadaklan, igwang natatanggap na ayuda sa gobyerno, hali sa gobyerno, o sa mga purpose sa member, mga purpose beneficiary, may mapapasabi ka na ba ng na sana all purpose beneficiaries. Talingan nindo so po mga purpose, may ayuda bulan-bulan, libre ang kuryente, may libre pang check-up, libre pang bagas bulan-bulan, may barato pagpaharong, may allowance sa mga aki bulan-bulan. Kundi ang hapot paano maging miyembro kang purpose. May mga bareta nga ni bagatabi sa nasyonal na so miyembro kang purpose, so nakukuha niyang benepisyo hali sa satuyang ayuda kang gobyerno, uto tigbabakal kisyabu. Yugun mo yan. So pig-resibi niyang ayuda hali sa purpose, hali sa satuyang gobyerno, iyo palantabi ang pigbabakal na syabu. Sana all. Ngunyan sa nalinga po nindo. Diba so purpose, piglibre so sa indang kuryente kang ERC, so nagkukonsumo nin 50 kilowatt per month, zero bill, apera kan subayadan baganin ng buffer fund. Yung sa itong babayadan ninda. Ngunyan nilinga po nindo sa mga resibo nindo sa kuryente. Bako sa naaliko, adi. Bako sa nasa aliko.
gabus na cooperative electric company paingurag sa mga charges, paingurag tabi mga tugang sa mga VAT, value added tax. Inay ko po, gari nakapatong sa tuya sa mga dapat singilon duman sa iba, nakapatong sa tuya. Kaya biglang lubo tabi mga tugang sa mga bayadan tangunya na bulan kang Abril. Hilingan na nindo yan. Napira kadaglang kaunso per kilowatt hour kan sa singil sa kuryente, nakapatong pa kadakol na mga charges, kadakol na mga buwis ang pigbabayadan ta. Kaya suibay uragan. Pero wala tayong magagawa. Bakit? Daw, anong naspak mo ngaya dyan? Daw, ngayon nung ribok mo dyan. Pagdaig ka ngaya buminayad, sigurado ngayang madiklo mga rong mo. Siguradong day kang electric pan. Siguradong alingahot ang aabuton mo kang bilog mong pamilya. Serbisyo asin reparo. Pagka mo pinutulan, pagday tabi ka mo, nakapagbayad kan sa indong konsumo sa indong kuryente. Serbisyo asin reparo. Iyo kunindo yan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 12 minutos tabi bago mag alas 8. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madalion po sa na yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang bagong malinaw. Yan man dyan si ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabur, kang Barangay Estancia Malinaw, Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman po sa tuya kang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige po mga tugang, duro-diretso po kita digi sa programa. Ako mapugararin sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong primerong aldaw kang bulan na Mayo, First Friday, Labor Day 2026. Uy, kadakol ngunya naman ang mga nagsisirimba dyan tabi sa Barangay San Vicente kang Tabaco, First Friday. Mga motorista, iringat-ingat po ha. Ano ay luway siya ng padalagan. Dipisil tabi, magka-raksidente sa tinampo. Tabata grabe ang pagtios. Dahil na po kunyang kilibring bulong. Madyan ka sa mga RHU, madyan ka sa mga government hospital. Nako, pigsasabing may bulong pero dahil sige tabi mga tugang, doro-diretso kita 10 minutos na sa natabi bago mag alas 8. Breaking news ini mga tugang, si dating journalist ini, idol ko ini kang inot, si Jay Sonsa mga tugang, inarestar tabi kan mga miyembros kang NBI, may kinaraman sa kaso kaining cyber libel. Ang sabi
pagpapakalat databi nin fake news may kinaaraman sa medical record kan sa tuyang presidente. Nako, delikado. Mga araw kayo kalaban mo na presidente. May mga pigpapaluwas databi, nagpaluwas din mga fake medical records. Nako. So, nahampangon yan tabi ang satuyang dating journalist na si Jay Sansa sa kasong cyber libel. Sana all. Kadakul tabi na nagpapaluwas din mga fake news. Kadakul po may nagpapakalat na mga fake news. Pero araw kayo ni, hilingan nindo. Bibihira sa mga nagkakarasuhan pag medyo kalaban ka ngaya. Kasuhan ka. Teka ngaya, kalaban mi ngaya ka. Nagpapaluwas ka ki fake news, kaso agabuton mo. Pero ngayon sa mga pag-iriba maski fake news ngayon gigibo pigpapaluwas, aday nga pwede takapil taya. Okay lang yan. Ay talaga kita digdi sa Pilipinas kung mahala di. Di kay puan niya yan nahampangon. Yan tabi mga tugang na kaso niya. Yo. Okay, sige. Digdi kita sa iba pang storya mga tugang. Para ini naman sa mga kababaihan na gusto naman mag-aragom, magkaaki, may maray na bareta po para sa Indo. Ang satuyang presidente. Pig-share ko nga nini. Pwede na palan apod kayo ni. Pwede na palan pabaradus. Ano patabi ang pigalat nindo, pabaradus na kamo. So mga misis po nindo, igwa po kay makukuha sa PhilHealth. Kasi ang PhilHealth, maternity coverage, linangkawa na tabi ini. Halimbawa, tabi Ma'am Ambi Bungalbal, pag nag-aki kang normal delivery, ang coverage baga kay ni, dati, 9,750. Ngunyan, tali ng kawan ini, nagi ng 29,000. Yugon mo yan. Pag nag-aki ka ki normal, ang cover sa imo sa babayadan mo pag nag-aki ka, cover kang PhilHealth is nasa 29,000. Pag normal iyan, pag normal, uni na, tayo na inang uso niyan. Pwede man sa nangani paaki o na normal, desisyon ng tulos na isisaryan iyan. Sa cesarean section mga tugang dati 37,000 sana ang cover kang PhilHealth. Ngunyan uni na. Posibleng abuton sa 58,000 to 62,000 ang coverage ngunyan kang PhilHealth kung ikatabi cesarean. Guradan pag alimbawa kung nag-aki ka cesarean, mga 100,000 man gari ang tigastos dyan sa ospital. O at least 62,000 cover na kang PhilHealth. So makaka minus-minus naman ang God. Ini kung maabil mo ini. Kasi ilingan nindo. Si say natabi sa indo naka-experience kaya na yakap-yakap na yan. Yung programa man sa itong gobyerno dyan sa PhilHealth, yakap. Gwa pala na yan ngaya hanggang Monday to Friday man sa napalan yan tingko-cover kan sa tuyang gobyerno. Pag Sabado, halimbawa Sabado ka naghilang, magdiyan ka sa hospital, dahil ka cover. Na dapat maghilang ka sa Lunes hanggang Biyernes. Pag Sabado, dahil ka mapili maghilang. Dahil ka cover kan yakap. Ano pa ito? Gabos, bako man palang gabos na laboratory, may mga ano sana pili lang na cover ka itong programa kang yakap.
Ang paguna kang iba, pag nagpa-hospital ka, libre ka, boss. Maristro ka nga ni, dapat membro ka kang yakap. Kang PhilHealth. Iyo. Oh, may mga bulong pa dapat na libre. Pero hiling nga ngayon oh, nagpa-laboratory nga ako. Sige, ngurub-ngurub duman kang gurang. Naabutan ko doon sa sarong ospital. May sige ngurub-ngurub. Dahil man pala ngayon ni cover digdi. Mabayad man giraray pala ngayon ako. Uning yung laboratory ngayon, oh. Mabayad man pala giraray ngayon ako. Tapos uning may resita. Dahil man pala niya kibulong. Mabakal man giraray. Inay ko po. O yan tabi mga tugangan mga programa kan sa tuyang gobyerno. Tandaan tatabi na nasa Pilipinas po kita. Yo. Nasa Pilipinas po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam. Makinig ka na lang. Makinig ka na lang. Serbisyo asin reparo. Oy, 1 minuto tabi bago mag-alas 8. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. First Friday of the month. First Friday kang bulan na Mayo. Labor Day 2026. Sa pangaran po ni maestro nila doon ni SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Carol Siga, BM Vic Siga, and Vic kaya BM Attorney G. Ayo Bongao. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Sa Indo po gabos mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to. Paki-follow, like, and share na lang sa tuyang programa nga ning mahiling man kang iba. So iba, at yan naman sa programa ta sa programang so tama sana sa bagong malinaw pa lang kita ngunyan Biyernes. Bagong malinaw ang 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos, sa kupuan sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita mag-iribanan digdi sa programa. Adios amigos, domo arigato. Irigat po kita, bye-bye. Happy weekend po. Kailangang malaman natin Serbisyo asin reparo. Batang-bata ka lang at akala mo Serbisyo asin reparo. kailangan mong malaman. Horacio Imperata laban sa mga bagyo
asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.